Taha ʻi ʻOtua, ʻi hotau haohaoa, ʻa e fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau, Lēkani ʻEsau kae ʻumaʻā ha fakaʻalunga Tonga. Tapu foki pea mo e ʻEletā, Falaʻimoa Mafana. Pea ʻe fakatapu mavahe kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama ako lēsoni Tohi Tapu pea mo e kāinga Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa hotau ʻEiki, ʻoku fakahoko maʻu pē ʻi he platform ko eni. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa kae ʻatā ke ʻoatu ha talitali lelei kiate kimoutolu hono kātoa, ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni ʻi he houa ni. ʻE foki ʻa e fiefia ke talitali lelei ʻa e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pelekani ʻEsau, lava mai ke kau fakataha ʻi he vahevahe pea mo e ako ʻa e lēsoni he uike ko eni, pehē foki ki he ʻEletā Lauhingoa Mafana, ʻe lava ke tau kau fakataha he houa ko eni. Hoʻomo lava ke tukuange ʻa e ngaahi femoʻuekina kotoa pē, ʻe lava ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi he fakahoko ʻa e ngāue kuo ui pea mo fili kitautolu ki ai ke tau fakahoko ʻi he vahefonua ʻoku tau ʻi ai, ʻuhinga ko ʻetau fononga ʻoku fai pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻE ʻi heʻene pehē ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻetau kau fakataha, ka aʻu atu pea mo e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he houa ko eni. ʻE kimuʻa pē ke tau hoko atu, tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu. Ka ʻoku ou kole pē ki he tangataʻeiki faifekau, Pelekani ʻEsau, ke ne kātaki fakamolemole, kae tataki muʻa kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tatau pē mo e hā ʻemau fiefia he ʻaho ko eni, hono fakakoloa kimautolu ʻe he mānava ʻo e moʻui. Moʻoni naʻe ʻikai ke honge faingataʻa e fonongaʻanga. Vakai ki he tau fetuku he kauvai ko eni ki he kauvai ʻo e mālōlō. ʻOku mau hanga atu he houa ko eni ke fakafoki ʻa e lāngilangi koeʻuhi ko e tauhi naʻe ʻikai ke fai fūfūnaki. Mau lavengamonū he mānava ʻo e moʻui, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Laumālie Māʻoniʻoni, mau nō atu, fakamolemole. Tuʻunga tamaioʻeiki ē, ko e koto vaivai fuʻu. Ka ke fakahoʻata ai e fakakaukau ʻo e folofola, ko e fuʻu moana loloto. Neongo e taʻemaʻusia he ʻatamai, ka ʻoku mau lotu pē ke ke ngāueʻaki kimautolu, ke mau lava ʻo fakahoʻata meiate kimautolu ni ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻA kinautolu ʻoku fanongoa, mau lotu pē ke fakatotoka ʻe koe e folofola ʻi honau loto. Mau ngāueʻaki ia ke mau ʻunu mai ke tau vāofi he fononga. Tāpuekina ʻa e ongo tamaioʻeiki kau maʻau, pea kiate kinautolu ʻe fanongo. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e lotu lelei kuo tau fanongo ki ai. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni, ʻa ia ko e lēsoni hono 12, pea mo e fakakaukau ko ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko e ui ke tuʻu. ʻOku ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he talanoa ko ia ʻEfesō vahe 6, pea mo e veesi 10, pea mo e hono 11, ngata ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki, pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Hanga he fakakaukau ko eni pea mo e huluhulu mai ʻa ʻetau lēsoni, ʻo ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ʻoku ne tala mai ke tau tuʻu. ʻI he ui ko eni ʻoku fai mai kiate kitautolu ke tau tuʻu, pea ke tau maʻu, pea mo e mālohi. ʻOku ne hanga he fakakaukau ko eni ʻo laveʻi mai kiate kitautolu ʻa e talanoa ko ia ʻoku talanoa heʻetau talateu ʻetau lēsoni, ʻa e tamaioʻeiki pe ko e sevāniti ko eni naʻe tuʻu pea mo ʻene manavahē pea mo ʻene tailiili, Koeʻuhi ko e fili ʻoku fehangahangai mo ia. Naʻe hanga he palōfita ʻo fakahā kiate ia ʻe ʻIlaisa pea ne hanga ʻo talaange ʻo fai ʻa e lotu pea fekau ke ʻā hono mata ʻo sio, pea naʻa ne ʻā ai ʻo sio, pea ne ʻiloʻi ʻa e mafi ʻo e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ai ʻa e fakakaukau ko ia, ke tau maʻu, ke tau tuʻu ʻi he mālohi ko ia ʻo e ʻOtua, he ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo mafeia ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻi he aʻu mai ki heʻetau fakakaukau ʻo ʻetau lēsoni, ʻoku ne talamai kiate kitautolu ʻi he lea ʻo e tau pe ko e ʻaho Sanitei ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni, ʻEletā Lauhingoa, kātaki ka ke talanoa mai ange ki he uki ʻe he ʻaposetolo ʻa e kāingalotu ki he malaʻe tau. Mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie ke tau kau fakataha he vahevahe e folofola uike ni. Pea kole ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻetau ako Tohi Tapu. Kae fai ha lave atu ki he fakakaukau pe ko e fehuʻi kuo ke hanga ʻo ʻomai. ʻA ia ʻoku meimei fakatefito pē ʻa e kātoa e ako e uike ni ʻi he konga kimui e vahe 6 ko eni ʻo ʻEfesō, hangē ko e naʻa ke lave ki ai ʻi he talateu. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ki hono uki, fakaʻai pē ke mahino hono uki kitautolu e Kalisitiane ki he malaʻe tau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he uike ni. ʻOku anga maheni ʻaki foki ko e kimuʻa ko ē ke fononga e kau sōtia ki he ō ki he tau, kuo pau ke fai ʻa e ngaahi talatalaifale pea mo e faleʻi kiate kinautolu kimuʻa ia pea nau toki ō ko ē ki he malaʻe tau. Pea ʻoku aʻu mai pē ia ki he malaʻe ko ē sipoti, ki he ngaahi sipoti, kimuʻa ke kamata e feʻauhi, pau ke haʻu e faiako, pe ko hai ʻo fai e ngaahi lea fakalotolahi mo e ʻoange e ngaahi lēsoni fakaʻosi kimuʻa ke kamata e vaʻinga. Ka ko e ʻomai ko eni ko ē ʻe Paula ʻa e fakakaukau ko eni ko ē kia kitautolu ʻoku tau kau ko eni ko ē ʻi he fefaʻuhi ko eni ko ē te tau talanoa ki ai he uike ni, ʻaki pē ʻene talamai he veesi 10. Ngata ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. Ko e pehē ko eni ko ē ʻe Paula ngata, meʻapango pē ko e liliu ko ē he lea fakatonga ka ko e fakapālangi ko e finally. ʻA ia te u pehē pē hono toe fakalea ke mahino ange, pea talamai ʻe Paula, ko hono fakaʻosi eni ʻe kāinga. ʻA ia ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻa Paula ia ʻoku ne hanga ʻo holoki ʻa e ivi mālohi mo e fakamatala māʻolunga ʻo ʻene vīsone ko ē ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka ʻoku ne hanga ʻo aofangatuku ʻene ʻipiseli mo ʻene ui ki he Kalisitiane ki he tau pe ko e battle ko eni ko ē ʻoku talanoa ki ai e vahe ko eni. Sai, ʻi he taimi ko ē naʻe teuteu ai e kau tau ko ē ʻi he kuonga kimuʻa, ke nau ō ki he malaʻe tau, naʻe pau ke haʻu e seniale ʻo tuʻu ʻi muʻa ʻi he kau tau ko eni, pea ne fai leva e fakalotolahi kiate kinautolu ki he tau ko eni ko ē ʻoku tuʻunuku mai. Kapau ko e tohi ko ē ʻUluaki Samiuela vahe 4 veesi 9 ʻoku pehē, ʻA e kau Filisitia, mou mālohi ʻo fai ngali tangata. Telia naʻa mou hoko ko e kau hopoate ki he kakai Hepelū, ʻo hangē ko ʻenau hopoate kiate kimoutolu. Fai ʻo ngali mo e kau tangata ʻo tau. Fatongia ʻoku tō e fakamamafa ko ē ʻa e lea ko eni ki he kau sōtia, ki he tangata. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ai ko ē kakai ʻa e ʻOtua ʻoku kehe ia. Ko e fakalotolahi ko ē kau sōtia, ʻoku ʻikai fakamamafa ia ʻi honau ivi, ka ki he ʻOtua ko ia ʻe tau maʻanautolu. Ka toki faingamālie pea ke lau ʻa Teutalonome vahe 20 veesi 4, Ua Fakamatala Meʻa Kuo Hoko vahe 32 veesi 6 ki he veesi 8. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala ki he ikuna ko ē ʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai fakatefito ia ʻi he tokolahi e fānau ʻa ʻIsileli pe ko e ngaahi meʻatau naʻa nau maʻu. Naʻe fakatefito kotoa pē ia ʻi he ivi pea mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e uki ko eni ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, tau pehē pē kapau ko e lea mai ʻa Paula kia kitautolu, ʻoku tau lolotonga fepaki ko eni pe ko e tau ko eni ʻoku tau ʻi ai, talamai ʻe Paula, kāingalotu, mou mālohi ʻi he ʻEiki, pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. Ne toe talamai, ʻai kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻa e ʻOtua. ʻE toki lave fakaikiiki e faifekau ki ai, ʻAmui ange mo e ngaahi poini ko eni. Ka ko e ʻomai pē eni e ngaahi battle speech. Ko e ngaahi lea eni ko ē, kimuʻa ko ē ke tau fepaki pea mo e fili, pe ko e tau ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA eni ʻoku talamai, ke tau muimui, faitotonu ki he meʻa ʻoku talamai ʻe Paula. Pea kapau leva te tau muimui ki he lea ko eni ʻoku ʻomai ʻe Paula kimuʻa he tau ko eni. Ko e ikuna ia kuo pau ia. Pea ʻe malava pē ʻe heʻetau fakafalala ʻia Sīsū, pea mo e tui ʻa e teunga tau ko eni, te ma toki lave fakaikiiki atu ki ai ʻanai. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia Leta ʻoku ʻomai ki he fehuʻi ko eni ke toki fakaloloto mai koe pe ko e faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito, Leta. ʻE faifekau Pelikani, kātaki muʻa ka ke veteki mai ange ʻa e lau ʻa e ʻaposetolo, felāveʻi pea mo hotau fili, ʻoku ʻikai ko e toto pea mo e kakano. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe ongo Leta, he kamata ʻo e tākiekina ʻo e vahevahe he folofola ako ʻo e uike ni. Ke ne fakatokangaʻi kitautolu ki he mālohi ko ē fepaki, ē? Leta, ʻoku ke laveʻi mai ʻa e fakakaukau ʻo e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē he malaʻe tau pea mo e tuʻunga ke mateuteu ai ko ē ʻa e Kalisitiane ki he fepaki ko ia. Meʻapango pē ʻoku ʻikai ko e fepaki ia ko ia, ko ha fepaki ke tau ngāueʻaki ha heletā, pe ko ha meʻa fana, pe ko ha tao, mo ha ngahau. ʻOku makatuʻunga ai hono fokotuʻu ko ē ʻe he ʻaposetolo, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko ha toki fepaki eni ia. Ko e fepaki eni ia ʻo e kuonga talu pē pea mei he kamataʻanga. Te u kiʻi toʻo atu e fakakaukau ko eni mei he tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 12. ʻOku pehē ni e fakakaukau ʻuluaki. He ʻoku ʻikai ko ʻetau fangatua mo e kakano mo e toto, ka ʻi he ngaahi pule, mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Sai, talanoa mai ʻa e ʻEletā ʻi he teuteu mo hono teuaki ʻa e kau sōtia ki he fepaki. Hanga leva ʻe he ʻaposetolo ia ʻo fokotuʻu mai e fakakaukau ko eni. Lolotonga ko ē ʻetau moʻui, ko e taimi ko ē kuo fulihi pe liliu ʻetau moʻui, pe te tau tali ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau fetukutuku ia mei he poʻuli ki he maama. Ka ko ʻetau nofo ko ē he maama, ʻoku tau kei fekuki pē tautolu ia, pea mo e tau pe ko e fepaki ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko e fepaki fisikolo eni ia. Tala mai, ko e fepaki eni ia, ʻoku ʻikai ko e fangatua ia ʻo e kakano mo e toto. Ka ko e fangatua eni ia mo e ngaahi pule, mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Fakatokangaʻi e fakakaukau. Ko e ngaahi laumālie, ʻoku ngāue ko ē, naʻe ʻosi lave pē lēsoni, mahalo naʻa tau ako pē lēsoni ko ē ʻa e lau hingoa, kimuʻa fekauʻaki mo e ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku laumālie. ʻOku toe mo e ngaahi laumālie, talamai ko e mālohi pē mo ia, mo e ngaahi laumālie mei ʻolunga. Ha meʻa ʻoku pehē ko e laumālie mei ʻolunga. Kapau te tau foki ki he kamataʻanga he hono talanoa ʻoku lave ki ai e tohi ʻa ʻIsikeli, fekauʻaki pea mo e ʻāngelo ko ē ko Lusefā. ʻOku talanoa ki ai e tohi ʻa Fakahā he fepaki lahi naʻe fai ʻi langi ʻia Maikale pea mo Lusefā, pea mo e talākoni. Pea kapusi ko ē talākoni pe ko e tēvolo ki māmani, mo e vahe tolu ʻe taha e kau ʻāngelo. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai, ʻa ia ko e ngaahi pule ia, ko e ngaahi laumālie ʻuli ia. ʻA ia ʻoku tau fangatua mo ia. Sai, fakatokangaʻi, kapau ko e ngaahi laumālie ʻoku mālohi ʻi heʻetau fepaki mo nautolu. Fakatokangaʻi leva ʻa e ʻaposetolo ko Pita, ʻi he 1 Pita vahe 5, veesi 8 ki he 10. Leʻo, pea faʻa vakai, koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ʻalu fano hangē ha laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai te ne faʻa puku hake. ʻA ia, mou tekeʻi atu ʻo mālohi ʻi he tui, ʻo ʻilo ko e ngaahi mamahi pehē ʻoku kātaki ʻa homou kāinga ʻoku ʻi māmani. Ka ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa kotoa pē, kuo ne uiuiʻi ʻa kitautolu ki hono nāunau taʻengata ʻia Kalaisi Sīsū. ʻO ka hili hoʻomou kātaki siʻi pē, ke fakahaohaoa, mo fakatuʻumaʻu, mo fakamālohi, mo fokotuʻu maʻu ʻa kitautolu. Talamai, ʻi heʻetau fepaki ko ē mo e faingataʻa, neongo ʻoku tau fetaulaki tautolu mo e ngaahi laumālie ko eni he ʻaho kotoa pē. Tau puke ke maʻu, tau leʻo, He ʻoku ʻikai ko koe ʻoku fepaki. Ko tautolu ia ko e kātaki pē. Ko e tama fepaki ia ko Sīsū ia. Fakamalumalu tautolu ʻia Sīsū. He ʻikai ke lava e lau hingoa mo au mo koe ʻEletā, ke tau fepaki tautolu mo e ngaahi laumālie ko eni. Nau fuʻu mālohi nautolu ia kia tautolu. Ko Sīsū te ne lava, ko tautolu ke tau unga ʻia Sīsū. Fakaʻosi. Fakahā vahe 12, veesi 7 ki he 9. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, naʻe ʻikai te nau ikuna, pea naʻe ʻikai ke nau ʻilo honau potu ʻi langi. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane. ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē, naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻene kau ʻāngelo. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ka ʻoku ou fakamanatu atu. Manatuʻi, ʻoua te ke holi koe ke ke tau, ʻoua te ke holi koe ke ke fepaki, ʻoua te ke holi koe ke ke fangatua mo e ngaahi laumālie ko eni. Ko koe mo au ko hota fatongia, ta toitoi taua ʻia Sīsū. Kae fai ʻe Sīsū e fangatua maʻataua. Pea kuo pau pē ke tau ikuna. Mālō ko ia pē ʻEletā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e laveʻi mai ʻa e tafaʻaki mahuʻinga ko ia. Tuku muʻa ke tau hoko mai ki he ʻaho Mōnite ʻoku ne tala mai ke tau kumi mālohi ʻia Kalaisi. ʻEletā, kātaki muʻa ka ke talanoa mai ange ki he ivi mo e mālohi ʻoku fai ʻaki ʻa e fepaki pe ko e tau. Mālō ʻaupito, ʻEletā, e fehuʻi. Pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai heʻeku lave ko ē he ʻaho Sāpate, ki he ikuna ko ē ʻo e tau ko ē naʻe faʻa fai ʻe ʻIsileli, ko e ikuna pē he ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Ka ko e tau foki ko ia ia, ko e tau ʻaki, tau heletā. Ka ko e talanoa ko ē hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave ko ē ki ai Faifekau, ʻa e tau ko eni ʻoku tau fepaki mo ia, pe ko e fefaʻuhi ko eni, pea mo e ngaahi ivi, pea mo e ngaahi mālohi. Ko e tali ko ē ki hoʻo fehuʻi, ko e hā e ivi mo e mālohi ʻoku fai ʻaki ʻetau fepaki ko eni. ʻOku ʻomai pē heʻetau veesi tefito. Ko e ivi mo e mālohi ko eni, ko e ivi ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie, ko e ivi ia ʻoku fai ʻaki ko ē ʻa ʻetau fepaki ko eni. ʻI he veesi 10, ʻoku pehē, mou mālohi ʻi he ʻEiki. ʻA ia ko ʻene pehē ko eni ko e ʻEiki, ko e ʻuhinga ia ko Sīsū ia. Ke tau mālohi ʻia Sīsū. Pea ko hono ua leva ʻi he veesi 11, ko e talanoa eni ki he ʻOtua ko e Tamai. Tala mai, ʻai kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e Tamai ia. Pea ko hono tolu leva ʻi he veesi 17, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, pea ʻai mo e tatā ʻo e fakamoʻui, mo e heletā ʻo e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e konga ʻuluaki ia, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e meʻatau, ke tau tau ʻaki e heletā ʻo e Laumālie. Pea ko e konga leva hono ua, veesi 18, ko e palani eni ko ē ke fai ʻaki e tau, ʻo lotu maʻu ai pē, ʻi he ngaahi lotu kotoa pē, mo e lotu tāumaʻu ʻi he Laumālie. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e Faifekau ʻanenai, ʻoku ʻikai ko e tau ia ko eni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha taha ia ʻoku ivi lahi, pe ko ha taha ʻoku sino kaukaua, pe ko ha taha ʻoku mata poto, ʻi he tau ko eni, ko e ʻuhinga ko e pehē ko ha tau physical. Ka ko e ngaahi meʻatau eni, ka ko e ngaahi ivi eni mo e mālohi, ke tau fakafepaki, pe te tau fai ʻaki e tau ko eni, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie. Ko ia ʻa e meʻa maluʻi, pea ko ia ʻa e maʻuʻanga ivi pau ke tau ngāueʻaki, pea ko hono moʻoni, ko e ola ko ē ʻo e fepaki pe ko e tau ko eni, kuo pau pē ke tau ikuna. He kapau te tau fakafalala pē, tau pehē falala he hoku ivi, falala pe ko e hā e meʻa ʻoku ou maʻu pē. Ko e ʻulungia kuo pau ia, ʻa e taimi te tau fepaki ai pea mo e ngaahi ivi, pea mo e ngaahi mālohi ko eni. Tala mai he tohi ko Sione vahe 16 pea mo e veesi 33. Kuo u tala e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi kuo mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. Sione, ko e meʻa ni ko e lave ko ē kia Paula he veesi tefito. Tala mai ʻe Paula, ke mou maʻu ʻa e mālohi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻai e mafutau, ʻai e Laumālie Māʻoniʻoni, he kuo ʻosi ikuna nautolu ia. ʻOsi hanga nautolu ʻo ikunaʻi ʻa māmani. Ko ia naʻe ikuna, pea ko ʻene ikuna, ko ia te tau ikuna ai, ʻi hono ivi, pea mo hono mālohi, pea mo hono mafi. Ko e tali pē ia ʻEletā ʻoku ʻoatu ki hoʻo fehuʻi, tali nounou pea mahino ʻaupito pē ia. He ʻikai pē toe ʻi ai ha toe ivi ia mei ha toe feituʻu kehe. Pe ko ha toe faʻahinga mālohi mei ha feituʻu kehe, ke tau ikuna ke tau ko eni. Ko e ivi pē eni mo e mālohi maʻu pē ia, pea mei he ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ko e meʻa moʻoni ia ʻoku hoko ʻi he taimi lahi ʻoku tau falala pē kiate kitautolu, tau tangata, ke tau fakahoko e ngaahi meʻa ko ia. Ka ke kātaki muʻa Faifekau Pulikani pea ke talanoa mai ange ki he lave ʻa e palōfita, felāveʻi pea mo e nāunau tau ke fai ʻaki ʻa e tauʻi ko ia ʻo e fili. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea fakamālō atu ki he ʻEletā Lauhingoa he tākiekina ʻoku ne ʻomai, pea mei he lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ki he faʻahinga nāunau ke fai ʻaki e fakafepaki. ʻOku kiʻi toʻo nounou pē au mei he tohi ko ʻAisea vahe 59 veesi 17, ke tau sio ange, kapau ko e fepaki eni ʻo e fisikale. ʻOku ʻikai ko ha faʻahinga nāunau eni ke toʻo ke fai ʻaki ha fepaki. Ko e mate kuo pau. He ko e talanoa ko ē, tau sio ki he faʻahinga nāunau, ke fakanāunau ko ē ʻo e tau. Talanoa ko Tēvita ko ē ʻene ʻalu atu ko ē ʻo fehangahangai ko ē ʻa Saula mo ʻene kau sōtia pea mo Kolaiate mo e kau Filisitia. Ko e taimi ko ē naʻe talaange ʻe Tēvita ke ʻalu ia ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻIsileli. Naʻe vete atu e teunga tau kia Tēvita. Naʻe ʻange mo e pā, tao mo e heletā. Naʻe fuʻu mamafa ia pea faingataʻa ia kia Tēvita. Pea hū ia ʻe Tēvita. Ka tau sio ange faʻahinga mālohi ko eni. Pe naʻe ikunaʻi fēfē ʻe Tēvita ʻene ʻalu atu kia Kolaiate, ʻoku tuʻu mai mo e pā, tao mo e teunga kakato mo e heletā, kae ʻalu atu ia, meʻa naʻe talaange sio ʻe Tēvita, ʻoku ou ʻalu atu au mo e huafa ʻo Sihova. Meʻa ke fakaloloto ʻetau moʻui he taimi ni, ko e fepaki ko ē ʻoku tau fepaki ʻaki e matelie, ke tau fepaki ʻaki e huafa ʻo Sihova. Ko e meʻa pē te tau lava kapusi ʻaki e faʻahinga mālohi ko eni. Ko e meʻa pē te tau lava tekeʻi ʻaki e faʻahinga mālohi. Pea ko e huafa ʻo Sihova. ʻOku kofu he huafa ʻo Sihova ʻa e faʻahinga fakafōtunga ʻa e tangata. ʻA e tangata pea mo e fefine kuo luva ʻenau moʻui. Tangata pea mo e fefine kuo liʻaki ʻene moʻui ke fai tuʻutuʻuni mo pule ai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi e konga lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo he tohi ko Kolose vahe 2 veesi 20. Ka ʻoku ʻikai ko Paula ʻoku moʻui ʻia Paula. Ko e faʻahinga tangata, ko e faʻahinga tuʻunga ʻoku totonu ke tau aʻu ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke tau toe manavasiʻi tautolu he fetaulaki pea mo e ngaahi pule mo e ngaahi mālohi ko eni, he ko Kalaisi ʻoku ʻiate kitautolu. Fanongo mai ki hono kofu kitautolu he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Fanongo mai ki hono ke fakateunga kitautolu he huafa ʻo Sihova. Lau ʻa ʻAisea vahe 59 veesi 17. He naʻa ne ʻai ʻa e māʻoniʻoni ʻo hangē ko e kofu fatafata. Ko ʻetau sio ko ē ki he teunga tau, meimei ko e konga eni ʻoku lahi taha hono maluʻi. ʻA e fatafata. Talamai, naʻa ne ʻai e māʻoniʻoni. Kiʻi fakakaukau ange pē, logically enough. Ko e meʻa ʻoku tau lau ki ai hotau mafu. Ko hotau mafu, tau tala ko hotau loto. Pea ko e meʻa maluʻi ia. Talamai, ʻai e māʻoniʻoni ke hā ia ki tuʻa mei hotau loto. ʻA e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko atu pē ʻaposetolo, pehē ʻaposetolo. Pea mo e tata ʻo e fakamoʻui ki hono fofonga. Kapau leva ʻe maluʻi hotau loto, pea maluʻi mo hotau ʻulu fakatapu, tata fakamoʻui. Ko hotau ʻatamai ʻoku fai tuʻutuʻuni heʻetau fononga he taimi kotoa pē. Kapau ʻe maluʻi mo hotau ʻatamai mei he tēvolo, ʻikai toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe fai tuʻutuʻuni ai e tēvolo. Kapau ʻe kofu ʻaki e māʻoniʻoni hotau loto, heʻikai ke uesia ia. Heʻikai ke hūhū mama mai ʻa e tēvolo ia ke ne aʻu ki hotau loto. Pea kapau ʻe fakatatā ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku talamai, ʻa e fakamoʻui ʻa hotau ʻulu. Te tau ikuna noa pē. Fakamuimānoa ko e fakakaukau ʻoku tala mai ʻe ʻAposetolo ia. Pea naʻa ne kofu ʻaki ʻa e loto faivelenga ʻo hangē ko e kofu tuʻa. Ko e teunga kakato eni. ʻOku ou faʻa lave maʻu pē ki ai, ʻoku kiʻi polokalama ʻoku ui ko e Leʻo Pongipongi he pongipongi kotoa pē. Ka ʻoku ou faʻa lave maʻu pē ki ai. ʻE ongo ʻeletā, ko ʻetau anga maheni pē tautolu hono toutou fai ha meʻa, ʻosi ʻulungaanga ia. Ko hoʻo toutou lotu pē ʻaʻau, ʻoku ʻosi ʻulungaanga ko e lotu. Pea ko eni ʻoku tala mai, ko e faivelenga, ko e faivelenga ko e toutou fakahoko hotau fatongia, pe ko ʻetau mateakiʻi e meʻa ʻoku tau fai. Tala mai pea naʻa ne kofu ʻaki ʻa e loto faivelenga ʻo hangē ko e kofu tuʻa. Mahalo ko e ui ia kia tautolu ko ē ʻoku tau fepaki pē mo e ngaahi pule mo e ngaahi mālohi ko eni. Tau faivelenga pē. Tau fai kikinaki pē. He ʻoku tokonia kitautolu ia ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻeletā, kiʻi tānaki atu pē ia, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e lave mai ki ai pea ʻoku mahino hono ʻomi kiate kitautolu he ʻaposetolo, tā ʻoku fiemaʻu ʻa e teunga kakato ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fepaki ai pea mo e fili. Kae kehe, tuku muʻa ke tau hoko mai ki he ʻaho Tūsite ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau pea pehē ko e fepaki lahi ʻi he ngaahi tohi ʻa Paula. Kātaki muʻa ʻeletā, ʻe Pelikani ʻEsau, Faifekau, ka ke kātaki pē muʻa. Toe talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo ʻete mahinoʻi ʻa e fili ʻoku taau pea mo e Kalisitiane. Ko e konga mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito eni ʻe ongo ʻeletā heʻetau nofo fakalotu, ē. Kapau ʻikai ke tau hanga ʻo mahinoʻi e faʻahinga fili ko ē ʻoku taau mo e moʻui ʻa e Kalisitiane, pea noanoaʻia pē ʻetau ngāue ʻoku tau fai he lotu. We ought to understand. ʻOku ʻi ai e ongo konga tohi ʻe ua ʻoku fokotuʻu he ʻipiseli ko ē ʻa Paula, tuku kehe ʻa ʻEfesō. ʻOku ʻomai ia ke ne hanga ʻo fakamaama e fakakaukau, koeʻuhi ko e faʻahinga fai tuʻutuʻuni ʻoku tau fai, mo e meʻa ʻoku tau fepaki mo ia he fonongaʻanga ko ē heʻetau moʻui fakalotu. ʻOku ou faʻa toutou lave he fakakaukau ko eni. Ko tautolu ko ē kuo liʻaki ʻene moʻui maʻa Sīsū Kalaisi, ko tautolu ʻoku siofi lahi taha he fili. Naʻe ʻi ai e tokotaha talamai kiate au, Faifekau, ʻikai pē ke u teitei fetaulaki au mo ha faʻahinga palopalema. ʻIkai pē ke u teitei ongoʻi au faingatāmaki ha faʻahinga meʻa. ʻIkai pē ke u teitei ʻi ai ha fili ia ke ne lave tuki au. Te u talaange ki he tokotaha ko eni, meʻa pē ua. ʻUluaki, kuo fai tuʻutuʻuni ʻaupito ʻa Sīsū ia ʻia koe, kuo ke tukuange koe maʻa Sīsū. Pea ko hono ua pē, kapau ʻoku ʻikai, kuo kaini kavea ʻe tēvolo hoʻo moʻui, ʻoku ʻikai te ke fakatokangaʻi koe ʻoku toe ʻi ai ha faingataʻa ʻoku ke fetaulaki mo ia. Ka tau fanongo ki he fakakaukau ʻoku ʻomai he tohi ʻa Loma. Loma vahe 13 veesi 11 ki he 14, ʻoku peheni hono lau. Pea ʻāsili pē hoʻomou ʻilo ʻa e kuonga, kuo hokosia ʻaupito ʻa e feituʻu laʻā ke ʻā ai mei he mohe, he ʻoku ofi lahi eni hotau fakamoʻui ʻi heʻetau tomuʻa tui. Sai, ko e fakakaukau eni. Taimi ni, ʻuhinga ki he kuonga ko eni. ʻOua ʻe, ʻoua ʻe, ʻoua ʻe fakamohemohe. ʻA ia ko e fakatonulea ko ē ongo ʻeletā ke talamai ko ē ke ʻoua ʻe fakamohemohe, ʻoua ʻe fakapikopiko. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai. Tau sio ko hotau siasi. Sai pē, ʻai pē ko hotau siasi. Fēfē ʻetau ngaahi houalotu? Fēfē maʻu lotu he ngaahi houalotu? Fakamoʻoni eni ʻoku talamai ʻoku fepaki, ʻoku tau fepaki ko ē he taimi ni, kuonga ni e fepaki. ʻOku fokotuʻu he tēvolo e ngaahi meʻa ke mahuʻinga ʻo hoko ia he taimi lotu. Pea fili e tokotaha lotu, ʻa ē ʻoku liʻaki ʻene moʻui maʻa Sīsū, ki he meʻa ko ia, kae liʻaki e lotu ia. Fanongo, talamai. Fakatokangaʻi kuo hokosia ʻaupito e feituʻu laʻā ʻā ai mei hoʻomou mohe, he kuo ofi lahi eni hotau fakamoʻui ʻi heʻetau tomuʻa tui. ʻOku tei ʻosi ʻa e pō, ʻoku ofi ʻa e ʻaho. Ko ia, ke tau liʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, pea tau ʻai ʻa e mahafu ʻo e maama, ke tau felakaʻi ʻo matamatalelei, ʻo taau mo e ʻaho. ʻIkai ʻi he kātoanga kai mo e faʻa konā, pe ʻi he feʻauaki mo e anga fakalielia, pea ʻe ʻikai ʻi he fekeʻikeʻi mo e meheka. Kae ʻai ʻe kimoutolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki maʻa e holi ʻo e kakano. Masiʻi e ongo ʻeletā, ʻikai ke u ʻilo pe te u toe fokotuʻu fēfē e fakakaukau ē. Ko e fili eni ke tau fai. We ought to choose wisely. Tala mai, moʻui ʻo taau mo e kuonga. Foʻi lea eni ʻoku ou mahuʻingaʻia he tala mai moʻui taau. Moʻui ke matamatalelei. ʻAi tautolu kau Kalisitiane ke tau ngali Kalisitiane. ʻAi ke tau ngali Kalisitiane. Naʻe kiʻi lave toe ʻa Sēmisi vahe ʻuluaki, konga kimui ko e vahe ʻuluaki, toe ʻa Sēmisi tala mai, kau Kalisitiane, kau lotu. Faʻa taʻofi. Pea ko e foʻi konga ni tala mai taʻofi. Faʻa taʻofi e ngutu. Faʻa taʻofi e lelo. Ko e moʻui matamatalelei ia. ʻOku ʻikai ke ngali e Kalisitiane mo e faʻahinga moʻui ko ē. Tala mai ʻoku tau moʻui tautolu ia, ke tau moʻui fakapotopoto mo matamatalelei. Ko e fili ʻoku totonu ke tau fili ki ai he taimi kotoa pē he fononga ko eni. We ought to choose to walk according to the call ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe Sīsū Kalaisi. Fakaʻosi vave pē. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 6 ki he 8. Ko ia ke ʻoua naʻa mohe ʻa kitautolu ʻo hangē ko e niʻihi. Ka tau leʻo, pea tau fakapotopoto. He ko kinautolu ʻoku mohe, ʻoku mohe ʻi he pō. Pea ko kinautolu ʻoku konā, ʻoku konā ʻi he pō. Ka ke fakapotopoto ʻa kitautolu ʻoku ʻo e ʻaho, ʻo ʻai ki he fatafata ʻa e sifa, ko e tui mo e ʻofa, pea tau tatā ʻaki ʻa e ʻamanaki lelei ki he fakamoʻui. Hangē pē ko e malanga ko ē ʻa e ngaahi siasi, toki fakalahi ē ko ē hono fakalahi. He ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u toe fokotuʻu fēfē ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē he folofola ke tau fili ʻaki, ke tau lalaka mo Sīsū he moʻui ko eni. Mālō ʻaupito ongo ʻeletā. Mālō ʻaupito faifekau pea ko hono moʻoni pē ʻona ia ʻoku ke ʻomai, ko e taimi lahi kuo fai he tau loto, ʻikai ke fai ʻa e finangalo ko ē ʻo Kalaisi. ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa ka ke talanoa mai ange, ka ke talanoa mai ange ki he mahino ʻe he ʻaposetolo ʻa e malaʻe tau ʻoku ui ki ai ʻa e Kalisitiane, ko e malaʻe tau ʻoku ne fālute kotoa ʻa e ʻunivēsi ko eni. Mālō ʻaupito ʻeletā, pea ʻoku fakamālō ki he faifekau. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakamatala ʻoku ne hanga ʻo fakahoko mai ʻoku meimei fekaukauʻaki pē ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni pea mo e fakamatala ko ē kuo fai ʻe he faifekau. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe Paula, ko e fepaki ko eni, ko e ʻa ko eni fakamatala ko ē mei he veesi 10 ki he veesi 20 he vahe 6. ʻOku ne hanga ʻo fakamatala ko eni, ʻoku uesia pe ʻoku kau e taha kotoa pē ʻi he fepaki ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hao pē mei ai. Taha kotoa pē ʻoku kau ʻi he fepaki ko eni pe ko e tau ko eni. Naʻe kiʻi lave ki ai e faifekau he tau kamata pē mei muʻa. Naʻe kamata pē pea mei langi ʻa e fepaki pe ko e fefaʻuhi ko eni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, ʻoku ʻomai he ʻaposetolo pea mei heʻene ngaahi ʻipiseli kehekehe pē kuo ne tohi. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakangata ai ʻa e fepaki pe ko e tau ko eni. Ko e tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 15, veesi 54 ki he veesi 58, kamata he veesi 54 ʻoku talanoa ai e ʻaposetolo ʻi ai e ʻaho ʻe ʻai hotau sino ʻauʻauha ni ʻa e sino taʻefaʻaʻauha. Pea ʻikai ngata ai ʻe fakangata ʻe he ʻOtua ʻa Hētesi pea mo e mate. Pea veesi 57, ʻoku ne hanga ʻo toe repeat mai ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻi he vahe 6 veesi 10, tala mai ʻe veesi 57, ʻo ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tohi ko ē ʻa 2 Tesalonaika vahe 2 pea mo e veesi 8, ʻoku lave e ʻaposetolo ʻo pehē, pea ʻe toki fakahā ʻa e taha angakovi, ʻa ia ʻe fakaʻosiʻosi ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e mānava ʻo hono fofonga, ʻo fakaʻauha ʻi he malama ʻo ʻene hāʻele mai. Fakaʻosi ʻaki ʻa Loma vahe 16 veesi 20. Pea ko e ʻOtua ʻo e melino ʻe vave ʻene fakavolu ʻa Sētane ki homou lalo vaʻe. Ko e ʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Ko e fepaki ko eni ko ē ʻoku tau fihia ai, lave kotoa, kau kotoa ki ai ʻa māmani. Kapau te tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa, ngaahi tohi ko eni ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai kiate kitautolu. Tau hanga manatuʻi, heʻikai ke, ko e fepaki ko eni, heʻikai ke tolonga pē, heʻikai ke fononga pē ia taʻengata pe tuputupuʻa. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ngata ai, ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakangata ai ʻa e tau pe ko e fepaki ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e tēvolo pea mo e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku hanga meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ko e ʻaho ni ke tau fakapapauʻi pe ko hai ʻoku tau falala ki ai. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 16 veesi 33. Kuo ʻosi ikuna ʻa Sīsū ia. Toe pē eni ko ē pea mo au. Pea ko e fefaʻuhi ko eni, pe ko e malaʻe tau ko eni, ʻoku fai ia ʻi heʻetau fakakaukau. Fai ia ʻi hotau loto. Pea neongo kuo ʻosi ikuna ʻa Sīsū ia. Ne ʻosi hanga ia ʻo ikuna. Ka ko koe pē te ke fai ʻa e fili pe ko hai ʻe ikuna ʻi hoʻo moʻui. Neongo e ikuna ʻa Sīsū, ka neʻe ʻikai te ne hanga ia ʻo fakamālohiʻi koe pea mo au. Ko koe, kapau pē te u fili pē au ke, te u ʻoange pē au ke ikuna e tēvolo, ʻe ikuna pē tēvolo ʻeku moʻui. Pea kapau te u fili pē kia Sīsū ke ikuna, kuo ne ʻosi ikuna, ʻe ikuna pē ia. Ka neongo e fetakai holo ko eni ʻa e tēvolo, pea mo hono mālohi, pea mo hono ivi. Hangē ko e meʻa naʻe fakamatala ki ai e faifekau. Ka ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakangata. Kapau ʻoku ou tui ko e taha ia ha ʻamanaki lelei kiate kitautolu Kalisitiane ʻetau fepaki mo e fepālekina mo e faingataʻa mo e mamahi pea mo e hā fua he fonongaʻanga ko eni. Tau kātaki pē. He ʻoku toe siʻi pē. Pea foki mai e ʻEiki pea ne hanga ʻo fakangata e faingataʻa ko eni. Pea neongo ʻoku tau fou ʻi he faingataʻa, ka e kiʻi taimi siʻi pē, kapau te tau kātaki pē he kiʻi taimi nounou pē. Ko e pale ko ē te tau maʻu, ʻe lōloa pea ʻe lahi ange ia ʻi he kiʻi faingataʻa naʻa tau fou mai ai. Ko e konga pē ia e fehuʻi ko ia ʻEletā ʻoku fai ha kiʻi lave atu ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā hono ʻomai e konga mahuʻinga ko ia. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e fakakaukau ke tau tuʻu hake. ʻI he fakakaukau ko ia ʻo e ʻaho Pulelulu ʻoku pehē tuʻu ʻi he malaʻe tau ʻo e kuonga muʻa. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai e fakakaukau ko ia ʻoku ngāueʻaki ke tau tuʻu hake ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e fili. Kātaki muʻa e faifekau ka ke talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni. Mālō, mālō lahi ʻaupito ʻaupito, ʻoku fakakoloa ʻaupito ʻaupito ʻa e vahevahe ʻoku tau fai ʻi he lēsoni pea mo e folofola ako ʻo e uike ni ʻe ongo ʻEletā. Pea ʻoku ou tauange pē ʻe tokoni ki he hala fononga ʻoku tau fononga ai mo e kau fanongo ʻi he paenga ko eni. Ko e fakakaukau mahuʻinga eni. Te u nofo he foʻi fakakaukau ko e tuʻu hake. ʻA ia ʻoku meimei fakakaveinga ki he lēsoni ʻo e uike ni. He ko e foʻi fakakaukau ko e tuʻu hake ko e fakakaukau ʻo e ikuna. Mahuʻinga ʻetau fanga kiʻi kananga he taimi ko ē, he kapau ʻe fuhu ha ongo tama pea tokaʻolunga e tama ʻe taha, kae tokalalo e tama ʻe taha. Ko e lea ko ē e tama ʻoku tokalalo, kau ka lava, kau ka tuʻu hake, ʻoku ke sio ho toto. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ko e tuʻu hake, ko e foʻi lea ʻo e ikuna. Fanongo ki he talamai ko ē ʻa e ʻaposetolo. Ke tau malava ʻo tuʻu hake. Ko e ʻuhinga ke tau tuʻu hake, he ʻoku ʻikai ke tau, ko e taimi ʻoku maʻu ai tautolu he pule mafai ko ē ʻo e tēvolo. Tau olo lalo pē taimi kātoa. Hangē ko e lau ko ē ʻa e kau leka, tau kai kelekele pē taimi kātoa. ʻOku namu pē tautolu ʻe he tēvolo he taimi kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo tuʻu hake. Ko e malaʻe tau, he fepaki ko ē ʻa e faʻahitaʻu ʻe ua ko ē, kau sōtia mo honau fili. ʻE ngāueʻaki he malaʻe tau e fakakaukau ko eni. Kuo pau pē ke vāofi e kau sōtia ki hono fili, ke feʻauaki ʻenau fepaki. Ko hono ua, fanongo ki he, pau ke vāofi. Ko hono ua, kuo pau ke tuʻu maʻu. ʻA ia ko e fakalea ko ē pē, they hold their ground, or they stand their ground. Kuo pau ke tuʻu maʻu e kau sōtia. ʻOua te nau holomui. Ke fakafepakiʻi ʻa honau fili. ʻE malava mei ai e ikuna. ʻE ongo ʻeletā, ko e maama faingataʻa eni ʻoku tau moʻui ai. He ʻoku tau tō he ʻaho kotoa pē. ʻIpiseli mālie foki ʻa Paula ʻoku pehē, ko ia ʻoku ou ʻilo ʻoku totonu ke fai, ʻoku fēfē ia? ʻIkai ke u fai ʻe au. Pea ko ia ko ē ʻoku ou ʻiloʻi ko ē ʻoku totonu ke tuku, ko ia ʻoku ou hā, hokohoko fai pē ʻe au. So ko e mālohi ia ko ē ʻo e tēvolo. Pea ko e meʻa ʻoku ou talanoa ai ʻoku namu tautolu he tēvolo, tau olo lalo pē he taimi kātoa. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo, te tau lava ʻe tautolu ʻo tuʻu hake, ʻo tuʻu maʻu. Kapau te tau ʻai e mahafu tau. Pe ko e teunga kakato ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki. ʻEfesō vahe 6 veesi 13 pē. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. ʻE ʻUna pea mo Lauhingoa. Heʻikai ke tau teitei lavaʻi ʻe tautolu e tēvolo. Fakahela hikihiki ia. Fakahela gym maʻu pē ia. Fakahela lua ia ko e vehala ke fiti. Fakahela ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Fakateunga ʻaki tautolu e mahafu tau kakato. Fanongo mai ko e mahafu tau kakato. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha kiʻi meʻa ke hūhū mama mai ai e tēvolo. Fakatatā ʻaki tautolu e tatā. Fakasifa ʻaki tautolu e sifa. Fakatopuvaʻe ʻaki e topuvaʻe. Kae malu. Kae malu. Nonoʻo ʻaki ʻa e leta. Kae malu ʻa ʻetau moʻui, pea te tau malava ʻo tuʻu hake he fepaki ko eni pea mo e fili. Mahalo ʻe ongo ʻeletā ko e fakakaukau moʻoni ʻaupito, ʻaupito pē ia ʻo e fakakaukau ko ē. Toki ʻo fakaʻosi ʻaki e veesi 14 ē. Ko ia ke mou tuʻu kuo nonoʻo ʻaki ʻa e moʻoni ʻo e kongaloto, pea ʻai ki he fatafata ʻa e sifa ʻo e māʻoniʻoni. Foʻi lea ʻoku pehē, tau tākanga pē, tau ʻaʻeva pē, tau tākaua pē, pea mo Sīsū Kalaisi. Kae malava ke nofo maʻu e sifa ko ia. Kae malava ke nonoʻo ʻa e noʻo ko ia ʻi he fononga he fepaki ʻoku tau fai pea mo e fili he moʻui ko eni. Mahalo ko ia pē ʻeletā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻoku tau ʻunuʻunu mai ʻetau lēsoni ʻatautolu ki he tuʻunga ʻoku tau tuʻu ʻi he malaʻe tau, pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke lave mai ki ai, ʻoku moʻoni e talanoa ko ia kia Napoleone. Taimi naʻe kamata ke ulungia ai ʻa e tau, pea ui mai ʻa e taki tau ki he taha ʻo e kau tā nafa ko ia ʻi he malaʻe ʻo e tau ke tā e nafa holomui ki mui. Talaange he talavou ko eni, naʻe teʻeki ai ke akoʻi au ia ki ha nafa ke u tā ke holomui ai ʻa e tau, ka ko e nafa pē ke ʻalu ki muʻa. ʻOku ou tui ko e tuʻu ko eni e fakakaukau he taimi ni heʻetau tuʻu he malaʻe tau, pau pē heʻikai ke kakato hotau teunga, kuo pau pē ke tau holomui, ka ʻi heʻene kakato te tau ʻalu pē ki muʻa pea mo e ʻEiki. ʻEletā, kātaki muʻa ka ke lave mai ange ʻi he fakakaukau ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ʻoku toe lava nai ke fakamatalaʻi ʻa e fakakaukau ko eni ʻi heʻetau fekuki pea mo e angahala, ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomai ʻEletā Lauhingoa. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ʻoku fakamālō ki he faifekau ʻi hono fakamaʻalaʻala mai e ngaahi fakakaukau ko eni ʻi he fepaki ko ē ʻi he malaʻe tau. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai mei he tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 12 veesi 4. Te u lau atu pē ʻa e veesi ko eni. Hepelū 12 veesi 4 ʻoku pehē: ʻOku teʻeki ai ke mou fekuki ʻo aʻu ki he mate ʻi he fekuki pea mo e angahala. Ko e veesi ko eni, ko e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 12, ko e ʻomai e faʻahinga fakakaukau ko eni, ko e fakalotolahi ki he kāinga tui, ke nau lava ʻo kātakiʻi e faingataʻa. ʻOku hangē eni ia hano, he taimi ko ē ʻoku tau fou ai he faingataʻa, ʻoku ʻi ai e taimi ni, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e palopalema pe ko e faingataʻa ke tau fou ai, hangē hano discipline kitautolu. Pe ʻoku hangē hano train kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau fou he ngaahi faingataʻa ko eni, ke tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku fehālaaki, tau ʻilo e meʻa ʻoku totonu. Ka ko e lave ko ē ʻa e veesi, talamai, ʻoku teʻeki ai ke mou fekuki moutolu ʻo aʻu ki he mate ʻi he fekuki mo e angahala. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ia ki he meʻa ko eni ʻoku ui ko e mate fakamaʻata. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ia ke haʻu ha taha ʻo fakamanamanaʻi kitautolu, hano fakamamahiʻi, fakamanavahē kitautolu. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ki he meʻa ko ē, ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e faifekau, ke tau tuʻu maʻu pe ʻoua ʻe ngāue, hangē ko e poini hono ua ko ē, fakakaukau hono ua ko ē he malaʻe tauhi he taimi ko ē. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi au ia, ko kitautolu he ngaahi ʻaho ni, teʻeki ai pē ke kiʻi lave mai ha kiʻi lō kuo tau ʻoiauē, ē? Teʻeki ai pē ke kiʻi lave mai ha kiʻi angahala tau tōpaʻulu, ē? ʻOku talamai he veesi ia, teʻeki ai ke tau fekuki tautolu ʻo aʻu ki he mate ʻi he fekuki mo e angahala. ʻA ia ko e hangē ko ē naʻe fou ʻa Kalaisi, ʻa ʻene fou he faingataʻa ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he mate. ʻOku ou tui ko kitautolu ia, ʻoku tau kei, hā e foʻi lea, mahalo ʻoku tau kei fakaʻīʻī, ē? Ka ko e fakaʻīʻī, ko e teʻeki ai ke tau tui e teunga tau ko eni ko ē naʻe talanoa ki ai e faifekau, mo fai e lotu fakakukafi maʻu ai pē. Ko e tali nounou pē ʻa Leta ʻoku ʻoatu ki he fehuʻi naʻa ke ʻomai, ʻa e fekauʻaki ko eni pea mo e angahala. Talamai pē ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai, fakaʻatā pē he ʻOtua ke fai hano akoʻi kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau tui ʻa e teunga tau ko eni, ke tau mateuteu, pe ko e tau pē ko e hā, pe lahi, pe siʻisiʻi, ʻa e hanga he fili ʻo ʻohofi kitautolu, fiemaʻu pē ke tau kei tuʻu maʻu pē, ʻoua ʻe toe ngāue. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ʻoku ou tui au mahalo ki ai e kalasi ʻoku ʻikai ke fie tui e ngaahi teunga tau ʻoku ʻomi ʻe he ʻaposetolo, mahalo ʻoku nau kei fie fekuki pē kinautolu pea mo e angahala. Kae kehe, ʻoku ʻomi ai e fakakaukau kiate kitautolu ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e tau fangatua mo e ngaahi pule kovi. Tau fangatua pea mo e ngaahi pule kovi, ka ke kātaki pē muʻa faifekau ka ke talanoa mai ange ki he ngaahi hingoa naʻe hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakahingoaʻaki ʻa e fili, pea ko e hā ʻa e lēsoni ke tau ako pea mei ai. Mālō lahi ʻaupito e ongo ʻEletā, pea ko e konga fakaʻosi eni ʻaʻaku ʻi he fakakaukau ko ē ʻaho ni. Pea ʻoku ou taʻimālie au heʻeku maʻu faingamālie ke ngata pē he vahevahe ka ko ʻeku ako ko ē maʻaku. ʻOku ou mahinoʻi ai, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe aʻu atu ki he taha kotoa pē ʻoku fanongo. Ko e fili pe ko e enemy. ʻA ia ko ʻeku talanoa ki ai e lēsoni e uike ni. ʻOku ʻikai ko ha taha noaʻia ia. Mahalo pē ʻe sai ange ke mahalo ke u fakalea, ʻoku ʻikai ko ha human being ia, hangē ko koe, koe mo au. They are superhuman being. ʻA e fili. And naturally, ʻa tautolu ko eni kakai hangē ko tautolu. It's unmatchable. ʻOku ʻikai ke lava, heʻikai ke lava ke tau fepaki tautolu mo e fili. It's unreal. Don't you think ʻoku ke toʻa feʻunga? Don't fool yourself. Te ke malava ke ke fepaki mo e fili. You will never be able to fight against the enemy. Kapau heʻikai ke ke fakamalumalu koe ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau heʻikai ke u toitoi au ʻia Sīsū Kalaisi. Foʻi pē kuo pau. Hangē ko e lau, we are fighting a lose battle. Ko e ke ʻilo ha ʻaonga ʻetau ō fuhu. Ko e fuʻu fuhu fakamamahi ʻetau. ʻE hangē ʻetau mamahi ʻatautolu ko ia. Ko e unlucky ko ē ʻa Nuʻusila. ʻOku ʻilo ko e unlucky pē ko ē ʻa Nuʻusila ko ē he uike ni. Foʻi e ʻOlopeleki, foʻi e Uālia, toe foʻi ʻenau tama fuhu ʻaka ko ē ko ʻIsi. Ē? Ko e malaʻe fuhu teuteu ko ē ke tau teuteu ki ai, ʻosi te tau tolo foʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau falala pē tautolu kia tautolu. So ko e ngaahi hingoa eni, ko e ngaahi hingoa kātoa ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo ki hotau fili. ʻI hono hingoa ʻataʻatā pē, ʻoku ʻi ai e mafai ai, ʻoku ʻi ai e ivi ai, ʻoku ʻi ai e mālohi ai. Fanongo mai. ʻO māʻoniʻoni lahi ʻaupito ʻi he ngaahi pule kotoa pē, mo e mālohi, mo e māfimafi, mo e ʻeikiʻanga, mo e hingoa kotoa pē, ʻoku ui ʻaki, ʻikai ʻi māmani pē, ka ʻi he maama ko ia foki ʻe hoko. Sai, talamai. Ko e meʻa pē naʻe te tau ikuna ai, koeʻuhi ko e faʻahinga mafai mo e mālohi ʻo e hingoa ʻoku ui ʻaki ko ē ʻa e mālohi ko eni. Talamai, ʻai tautolu ke tau māʻoniʻoni ʻo lahi ange. ʻA ia ko e māʻoniʻoni lahi, ko e ʻikai pē ke toe ʻi ai ha pelikani ia, ʻikai pē toe ʻi ai ha ʻuna ia, ʻikai toe ʻi ai ha lauhingoa ia, ko Kalaisi ʻataʻatā pē. Ko e māʻoniʻoni lahi pē ia. Ko ia pē taha te tau lava. Ka ʻosi ki leva e veesi 10 ʻo e vahe 3 ʻo ʻEfesō. Koeʻuhi ke fakahā atu eni ʻe he siasi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻa e poto ʻo e ʻOtua ki he ngaahi pule ʻo e ngaahi mālohi ʻi he ngaahi potu fakalangi. Tā ko e hingoa ʻoku ui ʻaki e ngaahi laumālie ko eni, ko e kau pule ʻi he ngaahi potu fakalangi. Kae ʻoua pē kuo fakaivia fakalangi kitautolu. Ko ʻetau toki ikuna ia ʻa e fetaulaki ko ia. ʻOfa atu kiate kimoutolu pea mālō ʻaupito hoʻomou faingamālie. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau. Pea, ʻEletā, kātaki muʻa ka ke lave mai ʻi he konga ko eni ʻa Tuʻapulelulu. Ko e hā ʻa e founga ke ikuna ai ʻa e Kalisitiane? Ko e hā ʻa e founga ke ikuna ai ʻa e Kalisitiane? Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ko e hoko atu pē eni ia he fakakaukau naʻe ʻomai ʻe he faifekau, ʻa e tali ko eni. Pea te u ʻoatu fakataha pē ʻeku tali e fehuʻi pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻi he konga ko eni. Ko e, ʻoku ʻikai toe ua e founga ia. Founga ʻoku taha pē ia. Ko e ō ko ē ki he malaʻe sipoti, pe ko e ō ki he, kapau ko ha taha ʻoku teuteu ke fuhu mo ia, ʻoku fele ʻa e ngaahi founga ia. ʻOku hanga he faiako, faiako ia ki he tokotaha ko ē ʻoku fuhu, pe ko e tokotaha he malaʻe sipoti. ʻA ko ʻetau talanoa ko ē ʻi he efiafi ni, ʻi he uike ni, ki he fefaʻuhi ko eni ko ē, pe ko e anga ʻetau fakafeangai ki he faʻahinga ivi mo e mālohi ko eni ko ē tēvolo. ʻOku ʻikai pē toe ua e founga ia. Pea ʻoku ʻomai pē ʻe Paula ʻi heʻetau veesi tefito. Mou mālohi ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke pehē mai ia ke mou mālohi ʻi he faifekau, pe te mou mālohi ʻi he paʻanga ʻoku mou maʻu, pe te mou mālohi ʻi he poto, ʻikai. Ko hono fakaʻosi eni kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki. He ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku lahi faufaua hono māfimafi. Ko e founga pē. Pea talamai leva he veesi 11, hoko atu e veesi 11. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻosi fakaikiiki he faifekau. ʻOku ʻikai ko ha konga pē pea naʻa ke lave ki ai ʻEletā. ʻAi kotoa, kotoa ʻa e mahafu tau ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakaʻosi leva veesi 18. ʻO lotu maʻu ai pē, ʻi he lotu tāumaʻu mo e fakakukafi. Ko e founga pē ia. He ʻikai toe ʻi ai ha veiveiua kapau te ta toʻo ʻa e founga ko eni ʻe kāinga fanongo. Pea hangē ko e ʻulu e fakakaukau e ako Tohi Tapu ʻo e uike ni. Pea ke ta tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u fakapapauʻi atu, ko e ikuna ʻoku ʻatautolu ia. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo tokoniʻi, pea hanga ʻe Sīsū ʻo kau fakataha mo kitautolu ke tau ikuna ʻi he tau ko eni ko ē ʻoku tau fepaki pea mo ia. Te u fakaʻosi ʻaki ʻa 1 Kolinitō vahe 15 veesi 24. Pea ʻe toki hoko ʻa e ikuʻanga, ʻa ia te ne ʻatu ai ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ko e Tamai, hili ʻene ikuna ʻa e pule kotoa pē, mo e fekau kotoa pē, mo e mālohi kotoa pē. Kātoa e ngaahi ivi mo e ngaahi mālohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻo e tēvolo, talamai, ʻe ʻi ai e ʻaho, vave ni pē, ʻe ikunaʻi ʻe he ʻOtua e ngaahi pule, fekau mo e mālohi kotoa pē. Pea ko e ikuna ko ia, ʻe ʻataua ia, pea ko e ʻamanakiʻanga ia, ʻi he ʻaho te ne foki mai ai, ʻe tau kau fakataha he ʻapi kuo ne hanga teuteu. Mālō ʻaupito ʻEletā, Faifekau, ʻe maʻu faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he uike ni. Fakamālō lahi atu ʻaupito kiate kimoua, faifekau, kau mo ʻEletā, ʻi he ako lelei ʻo e lēsoni ʻi he uike ni, pea kuo ne mo hanga ʻomi kiate kitautolu ʻa e tuʻunga pea mo e founga ke tau lava ai ʻo tuʻu, koeʻuhi ko e ngaahi fefaʻuhi ʻoku tau fehangahangai pea mo ia he māmani ko eni. Kimuʻa pē ke tau fakaʻosi ʻi heʻetau ako lēsoni, ʻoatu pē ʻa e fakaafe kiate koe ʻEletā Lauhingoa Makafana, kātaki pē ka ke fakaʻosi ʻaki kitautolu haʻatau lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e faingamālie ʻoku mau kau fakataha ai ke vahevahe mo ako ʻa hoʻo folofola. Mālō ʻEiki ko e fakamanatu kuo ʻomi he ʻaposetolo kiate kimautolu. ʻE ʻikai pē toe ʻi ai ha founga, ʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha maʻuʻanga ivi, maʻuʻanga mālohi, mei ha toe meʻa ʻi he māmani ko eni, ʻoku taha pē ka ko e ʻAfiona pē. Tokoni mai ʻEiki pea ke fakaʻaonga e ako ni kiate kimautolu, pea pehē ki he kāinga fanongo. Tāpuekina mai e faifekau, pea mo e ngaahi fua fatongia kotoa pē, pehē ki he ʻEletā, pea mo au ʻEiki, tuku pē ke hoko ʻemau ngāue ko ha meʻa ke langilangi e ʻAfiona pea ke moʻui ʻa e ngaahi laumālie. Ke tāpuekina mai hoʻo folofola, ka mau ka tutuku he ʻaho ni, ke tau tutuku pē mo e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau ako folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hala Ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meʻa ā, tau toki felōngoaki taimi tatau pē he uike kahaʻu. Mālō.